Idris Al-Basri, Muhammad Kasful Anwar, Syekh Abdul Zainal Ilmi, Syekh Anang Suni Arif Saman Mulia, Syekh Abdul Syekh Muhammad Suni Abdan Bangil Banjari Al-Alim Lal Alam Al Arbil Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa usulihim wa furu'ihim wa jami'a silsilatihim al-akhijin muntasibina anna Allah yatagassahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim fid din wa dunya wal akhirah. Wa likulli niyatin shalihatin ila hadratin Nabi bisirin Nabi wa bisiril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Allahumma salli ala man ruhu mihrabul arwah wal malaikatu wal kaun. Allahumma salli ala man huwa imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala man huwa ahlil jannah min ibadihil mu'minin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wahdina wa waffiqna ala siratikal mustaqim, wa afina wa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Halaman 81 kah? 82. Nang firman Allah Ta'ala nih kah? Yalah. 82. Kita ulangi sedikit di 81 firman Allah tu nah. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Artinya, dan barang yang ada dengan kamu daripada nikmat, maka yaitu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya, diri kita ini saikungan rupa daripada nikmat Allah. Diri kita ini saikungan wujud daripada nikmat Allah. Maka kadada lagi nang kawa kita dustaakan tentang nikmat Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kadada nang kawa kita dustaakan tentang nikmat Allah. Jadi semuaan nang beaktivitas dalam diri kita itu, ruh, napas, nyawa, detak jantung, denyut nadi, aliran darah, semua itu nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan dipadahakan nikmat Allah Ta'ala itu hanya sekadar rezeki, makan, duit, dan sebagainya. Tapi batang tubuh kita ini, zahir wal batin, adalah kenyataan daripada perwujudan daripada nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan lagi raid akan segala perbuatan-perbuatan dan rindu kepada bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalimat rindu bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala pada kalimat kitab ini ialah rindu waktu kita dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan zat yang wajibal wujudnya. Nah, sekarang kita berhadapan dengan diri Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan zatnya yang mesra. Nang kita rindukan itu ialah bertemu dengan Allah dengan zatnya yang nyata. Ini nang ada nih zat Tuhan nang mesra. Nah, zat Tuhan nang mesra lawan kita. Nah, jadi kita nih mun kada mesra lawan zat Tuhan kada hidup. Nah, karena sifat hayat itu qaim, inya berdiri dengan diri si hayat. Diri itu kada lain zat. Zat itu kada lain wujud Tuhan. Jadi zat itu adalah diri Allah. Nah, sifatnya adalah hayat nang tajalli. Kada tapisah si hayat lawan diri nang hayat. Kada tapisah si hayat lawan diri nang hayat, yaitu zat dirinya. Nah, jadi kita ini mesra sudah lawan Tuhan, cuma kada tapi pinandu, kada tapi hawas lagi masih. Dan kakal berpegang dengan Dia dan berserah diri atasnya. tawakal alallah. Berserah diri kepadanya itu tawakal alallah. Tawakal itu ada tiga. Pertama tawakal orang mubtadi, nang kedua tawakal orang mutawasit, nang ketiga tawakal orang nang muntahi. Tingkatan pertama tawakal itu tawakal mubtadiin. Tawakal mubtadiin itu tawakal orang nang bepandir. Arti orang nang bepandir tu tawakal masih di pemandiran, batawakal ai kita lawan Allah. Nah, itu tawakal orang nang mubtadiin. Tapi kalau tawakal orang nang mutawasit itu tawakal orang nang berpangkat lebih baik daripada tawakal pertama. Di mananya maandak tawakal? Di tabiat. Di tabiat. Di mananya maandak tawakal? Sebagaimana contohnya seorang kakanak manyandarkan tawakal lawan mamanya. Kakanak toh. Kakanak tuh bergerak jua tapi kada bedaya. Kakanak tuh bebunyi jua tapi kada bedaya. Tulak nang kawitan ka pasar, kakanak sampai ka pasar. Nah, tawakal kakanak tuh baandak di kuwitan, berserah diri kepada mama, kepada mamanya nang mambawanya. Kamana mambawa mamanya, kamana manggarakakan, napa nang digawiakan mamanya lawan dirinya, inya julung sudah lawan mamanya. Itu tawakal mutawasit, urang nang batawakal seperti kakanak menyerahkan diri lawan kawitannya. Nah. Adapun tawakal nang ketiga, tawakal muntahi, tawakal mayit. Sebagaimana mayit dimandii oleh pamandian. Nah, ini tingkatan tawakal nang paling tinggi. Sebagaimana mayit nang dimandii oleh pamandian. Berserah diri saikungan lawan pamandian, terserah pamandian, handak dihiring kiri, handak dihiring kanan, handak ditiharapakannya, handak diculupnya ke banyu kah. Situ. Jadi kada tahu kita nih tawakal kita baandak di mana. Cuma itu carita dulu bahwa tawakal berserah diri kepada Allah itu sebagaimana tawakal yang pertama, tawakal urang nang bapandir, bertawakallah kita kepada Allah. Nang kedua, tawakal di tabiat seperti kakanak nang umpat lawan mamanya. Tawakal nang ketiga seperti mayit nang berserah diri kepada pamandian. Nah, kita ini mayit, munzu ata qabdal maut. Kita ini mayit seikungan. Gerak diam kita ini ditentukan oleh nang hayat. Gerak diam kita ini ditentukan oleh nang bersifat hayat. Artinya bergerak kita bila bergerak si hayat. Bekahandak kita, bekahandak si hayat. Nah, jadi tawakal kita seperti tawakal mayit mun kawa, mudahan kawa. Tawakal mayit. Nah. Jadi setiap mayit kita handak tawakal, maka kita memandang kepada yuhyi wa yumit. Nang hidup kada pernah mati. Nah, di situ kita batawakalnya. Yuhyi wa yumit. Nah, memandang kepada nang hidup. Jadi gerak diam kita, af'al perbuatan kita, ini semuaan ta'alluq kepada diri nang yuhyi wa yumit, hidup nang kada pernah mati. Baik itu hak nang hidup itu seperti sifatnya, seperti af'alnya, seperti asmanya. Nah, dan semuaan itu ta'alluq kepada diri kita dan gerak kita. Misalnya, ini ulun bapander. Ulun bapander. Bapandernya beceramah kisahnya. Cuman lihati di situ hak Allah cuma apa? Hak nang si hayat nih cuma apa? Waktu kita menggunakan muntung, di situ ada tiga nang berlaku, nang nyata. Pertama, berlaku di muntung kita itu sifat. Mana sifat? Ya muntung. Muntung tu sifat. Dan di muntung itu berlaku af'al. Mana af'al? Ungap nih, gerak muntung nih, af'al. Nah, di gerak muntung ini keluar, lahirlah asma. Suara itu asma. Jadi tiga macam nang zahir. Muntung itu sifat, gerak muntung itu af'al, suara nang dilahirkan oleh muntung itu ngarannya asma. Kembali kita kepada rujuk, kepada si hayat. Hayatlah ternyata nang memiliki sifat, Hayatlah yang ternyata memiliki af'al, hayatlah yang ternyata memiliki asma. Nah, kada kawa baingkut sifat, af'al, asma mun kadada diri nang maingkutinya. Ngarannya sir diri, rahasia diri. Rahasia diri itu nang mesra lawan urang nang pinandu lawan hakikat sir dirinya. Nah, ambil ja barataan. Batis kita pang, Guru, kaya apa batis? Batis itu, batisnya itu sifat. Langkah batis tu af'al. Bunyi talapak batis kita bajalan tu asma. Samuaan saikungan kawa. Nah, jadi kadudukan kita pada hakikatnya apa? Mayyit yang berdiri kepada yang hidup. Mayyit berdiri kepada yang hidup. Kita ini mati, tapi panglihatan hidup. Nah, mati kita nyata, hidup Allah nyata. Nah, itu teh. Mati. Napa yuk? Hah? Mic hanyar pang nih. Ini model minta rayon tuh leh. Pon. Jauhi. Itu kah? Yalah. Nah, ya asa bunyi aja tah. Ya. Asa panjang hidung. Jadi, kita ini nyata matinya, maka Allah Ta'ala nyata hidupnya. Di mana kenyataan keduanya? Dalam satu wujud ini. Dalam satu wujud ini. Kada belain, kada berpisah, kada bercerai. Nyatanya mati kita dengan sifat wajib kita. Nang sifat wajib itu mustahil pada Allah Ta'ala. Nang nyatanya hidup Allah Ta'ala di dalam diri kita. Nang sifat Allah Ta'ala itu wajib hidup, mustahil inya mati. Jadi dua sifat itu bagabung dalam satu, ngarannya Allah dan hambanya. Ngarannya Tuhan dan hambanya. Hambanya beisi sifat mustahil hidup, Allah Ta'ala beisi sifat mustahil mati. Hambanya beisi sifat wajib mati, Allah Ta'alanya beisi sifat wajib hidup. Nah, satu, saujud, sanyawa, sarasa, sarahasia, berbeda sifat, satu kedudukan di dalam hadrat, ngarannya batang tubuh. Nya kada tapi mandangar jua nang di rumah hari hujan. Nah, sini aja nah. Bu, mina kada tadangar bunyi. Guringan kah? Nah, jadi kada kawa lagi kita ni manulak keadaan diri kita nang mati ini, kada kawa. Tatap haja kita ni manampaiakan sifat Allah nang hidup. Nah, dengan manampaiakan sifat Allah nang hidup, dengan tiada akuan pada diri kita bahwa nang hidup tu aku. Kadada lagi, bebuang diri sudah. Nah, lalu tawakal kita seperti mayit lawan nang pamandian. Barasih aku mandi, bukan nang mayit mandi saurang, tapi dimandii oleh pamandian, dikapankan oleh si pangapanan, disumbahyangkan oleh nang manyumbahyangi. Tiga hal dulu, mandi, baudu, babarasih baradu, basuci. Radu tu basuci kalo, mambarasihi lubang burit. Nah, mandinya kubal, imbah itu pulang baudu, imbah itu pulang mandi air sembilan. Jadi ampat kaifiat urang mandi mayit. Ampat kaifiat urang mandi mayit ini siapa nang ampun gawian? Nang hidup. Nang mati kawa lah manggawi ampat kaifiat neh, babasuh saurang. Mandi bakubal saikungan, baudu, mandi air sembilan, kada kawa. Jadi nang manggawi nang ampat macam ni nang hidup. Kalau sudah tahu pada nang manggawi itu nang hidup, apa ulihan nang mati? Ulihan nang mati apa? Amun nang kita pandang, nang manggawiakan itu nang hidup, ulihan nang mati napa? Barasih. Ya kah? Barasih. Nah, arti barasih itu napa? Nah, nang itu nang dikatakan orang sofa yasufu sofwan. Suci. Suci itu apa? Ya, nang disambat orang tasawuf. Suci di bidang apa? Kada beisi kotoran. Kenapa jadi kada beisi kotoran? Karena kada beisi diri. Nang kadua dikafankan. Dikafankan, dibajui. Itu pun gawian nang membajui nang hidup. Imbah itu nang katiga disumbahiangi. Kalimatnya apa? Kebanyakan orang menyambat orang kampung, "Yuk kita menyembahyangkan mayit." Artinya apa? Nang mati disembahyakan oleh nang hidup. Sekarang kita sembahyang subuh tadi, itu sembahyang nang hidup, sembahyang nang mati. Hah? Sembahyang nang hidup. Tapi sembahyang nang hidup batampai di diri nang ma... Oke? Itu aja kok repotnya. Santai aja mengaji kita. Hari masih kadap nih. Allah. Ulun ulangi. Sambahyang kita sembahyang subuh tadi, sambahyang nang hidup, sambahyang nang mati. Jawabannya sambahyang nang hidup. Lalu nang sambahyang nang hidup itu batampailah inya di diri nang mati. Sabagaimana waktu inya dimandii. Waktu si hidup mangubui si mayit, nang basah, nang kalihatan siapa? Mayit nang basah. Kanapa? Dikubui oleh nang hidup. Begitu jua waktu kita sumbahyang, nang kalihatan bagarak nang mati. Padahal itu garak hidup nang baandak di diri nang mati. Cuman nang kalihatan nang mati nang bagarak, nang kalihatan nang mati nang basah, nang kalihatan nang mati nang babaju. Padahal nang hidup nang bagarak, nang hidup batampai di diri nang mati. Sadar sudah? Kawakah kita imbah tahu ilmu nang ini baibadah? Ampun siapa ibadah? Ampun ko kah? Ampun kau? Supaya apa? Supaya kita ini tahu hak-hak sebagai hamba dan tahu hak-hak Tuhan kita. Supaya kita kada zalim lawan Allah, mengaku ampun Allah, maambil ampun Allah, makhianati hak-hak Allah Ta'ala. Nah, itu. Tawakalnya baandak di mayit sudah. Sekarang buat ke dalam kubur, baca hadis, hadisnya sahih, bahwasanya orang nang sudah masuk ke dalam kubur ditanya oleh Mungkar Nangkir. Jawabannya, orang mati jawab kawa kada. Kawa lah dipandiri orang mati? Kada kawa. Lalu nang ditanya, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Nang menjawab tu nang hidup, nang mati, nang kawa tahu. Bilanya mulai dunia, amalnya amal sorang, ibadahnya ibadah sorang, ilmunya ilmu sorang, amaliyahnya amaliyah sorang, jikir, salawat, tasbihnya, baca Qur'annya saurang, dalam kena jawab saurang. Dalam kubur situ, jawab sorang. Ayo. Coba ulun balik pang. Man rabbuka? Man. Man itu isim kah fi'il kah huruf? Ujar ilmu nahu. Jawabannya man itu huruf. Huruf apa? Huruf nasab. Man rabbuka? Siapa Tuhan engkau? Nang ditakuni, siapa Tuhan engkau? Kita ni memiliki kah lawan Tuhan, dimiliki kah oleh Tuhan? Hah? Dimiliki oleh Tuhan, bukan memiliki Tuhan. Kalau memiliki Tuhan, kita nang kuasa, Tuhan kada badaya. Tapi kalau ini kita ini dimiliki oleh Tuhan, berarti kita nang kada badaya, Tuhan nang kuasa. Jadi, man rabbuka, siapa Tuhan engkau? Dipaling oleh malaikat. "Man rabbuka? Apakah engkau Tuhan?" Amun kita lain Tuhan, kawa kada jawab? Kada kawa. Nang maulah pertanyaan pada hukum tu siapa? Nang maulah pertanyaan pada hukum tu siapa? Malaikat, guru ai. Dah. Malaikat maambil jua soalnya lawan Allah Ta'ala. Apa soal jua lah, apa? Soalnya jua ya kalau, ya soalnya tuh. Tu maambil jua malaikat lawan Allah Ta'ala. Nah, imbah itu ditakunakan. Sekarang, kalaunya nang tajalli di dalam diri kita si hayat ini Allah Ta'ala, pertanyaan itu tahu bedahulu kah? Belajar kah? Kita ni di dalam Islam disuruh belajar karena kita kedudukan hamba. Padahal amun kita misal lawan Allah Ta'ala, tahu bedahulu jawabannya nitu. Kenapa nang memberi soal, nang menjawabnya, nang memberi soal jua? Nah, apalagi sudah bocor nang kaya ini. Bisa baalih kena pertanyaannya nih. Cuma jangan ragu lagi buhannya, insya Allah hari raya jatuh pada 1 Syawal. Kada ragu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pina anu, pina sedikit urangnya nah subuh ini nah. Ini sakaitu nya hari hujan lah itu pian. Tarik salimut tu pang nih. Ulun gin cakanya kadada tugas ke sini bisa tatungging jua nih. Mamander. Jangan guring sebelum matahari terbit. Subuh tuh. Tahan aja dulu sakakantuknya, jangan guring sebelum matahari terbit. Bila boleh guring lu? Imbah isyraq hanyar boleh guring. Karena isyraq tuh terbit fajar. Nah, apabilanya guring imbah sembahyang subuh, imbah sebelum isyraq guring, artinya imbah sembahyang subuh. Apa? Warasatul fuqara. Nah, kada mau nyaman seumuranan. Nyaman ih. Sudah membahas masalah tawakal, berserah diri kepada Allah. Dan juhud. Juhud tuh hanggus kah? Juhud akan dunia. Nah, dan hodor hati sertanya selama-lamanya. Nah, juhud lawan hodor disatuakan jadi mesra. Juhud itu membenci akan dunia. Juhud itu berusaha menghindari kepada dunia dan hadir hati sertanya, menghindari dunianya, bukan menghindari kita daripada alam dunia. Dunianya nang kita hindari, bukan kita kad ampih diam di dunia. Apa nih? Taksi nah. Ada nang mudik kah? Banyak banar bilanya bubuhan motor Amuntai ini pasti ditulisannya belakangnya Amat, Amat, Amat ya. Motor Amat, sakalinya Amuntai. Julun banyaknya Amat nih bamusim motor. AMT, AMT gitu nah, AMT motor Amat. Artinya cari aja dunia sekuat hati. Rangkul dunia, tarik dunia, ambil dunia, tapi hodor hati lawan Allah. Hadir hati lawan Allah. Nah, itu ngarannya kada tabunguli dunia. Ada ini kada bacari bahimat tumbang tumbalik, hatinya kada tarojo lawan Allah, kada kambali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang maulah kasyirikan mendatangi diri kita. Nang maulah kasyirikan, nang mahir bila bacari dapat sekian, dapat sekian, dapat sekian. Nah, limbah itu pulang inya bacari lalu kada bulihan. Nah, kenapa? Bertanamlah di dalam dirinya tu apabila kadada hakikat di dalam dirinya tu dengan ilmu kebatinan, mamadahakan mun kada bacari, kada makan. Mun kada bacari, kada baduit. Mun kada bacari, kada nyaman. Kanapa? Inya baduduk di dunia. Tapi kalau inya baduduk hodor hatinya lawan Allah, bacari karena Allah. Dapat rajaki karena Allah. Dapat nikmat karena Allah. Nah, Salisihnya dikit aja tuh nah. Sama aja tiap bagawi. Jadi karyawan, jadi karyawan, pengusaha, pengusaha, pambilupahan, pambilupahan, semua sama gawiannya, tapi hatinya macam apa? Nah. Inya ja bagawi ja kada tapi rajin ja, gaji sama lawan aku. Maakal ja gawian ja. Nah, maakal gawian hingga aku tahu sedang disuruhi, inya ja tabanyak santainya, gajinya sama, bonusnya sama. Nah. Kita berpandangan kepada Allah. Gerak diamku ditentukan Allah, rajinku pun ditentukan Allah, rezekiku pun ditentukan Allah. Nah, jadi kada ada lagi behiri lawan nang pina pangoler, kada lagi behiri lawan nang pina maakal. Kenapa? Nih, aku ditentukan Allah macam ini. Nah, lalu kada abut. Kena bededangkian di gawian, besesarikan di gawian, bererangutan di gawian, kada bebarakat lagi rejeki. Hadangi lah, gantiakan aku satumat, aku bakamih, uma bakamih manangah 2 jam. Sian kawan. Berserah diri, jangan juhud ia akan pekerjaan dunia. Nah, gawi tapi hadir hati lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan syukur atas segala nikmatnya. Syukur. Syukur itu kadada had batasnya. Karena urang sufi malihat nang diadaakannya dalam rumah, di dalam dirinya tuh hanya nikmat Allah. Kadada nang dilihat oleh urang hakikat melainkan hanya nikmat Allah. Nah, itu nang inya syukur kada bapagatan. Syukur kada baampihan. Karena nang dilihatnya sebuting haja di dalam dirinya, hanya nikmat Allah. Sampai-sampai inya garing dipadahakan nikmat Allah. Ulun guler guru ai ja bila garing mamadahakan nikmat Allah. Kanapa? Dalilnya ada. Apa dalilnya? "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Barang siapa bersyukur akan nikmat Allah, maka niscaya ditambah. Ulun mamadahakan garing nikmat busiah ditambah. Nang asalnya 2 hari jadi seminggu. Takutan, takutan mamadahakan apa, garing tu nikmat. Kalau pina batambah aja. Tu majid kita. Syukur. Mana pambuktian syukur kita? Pambuktian syukur kita apabila kita ini marasa nyaman, marasa nikmat lawan diri kita seikungan, behinak kita nyaman. Ya kalo, bajalan, malihat, mandangar, bapandir kita nyaman. Bamamakan kita nyaman, sampai mambuang ka WC kita nyaman, kada takalang-kalang tuh. Nah, maka nang itu nang kita syukuri. Bila ada nikmat, di situlah baandak syukur. Jangan bapisah nikmat lawan syukur. Karena bila tapisah, kada refleks. Jangan bapisah nikmat. Di situ ada nikmat, di situlah didudukakan syukur. Ya, nang urang anu, Ustaz Norman ai ka rumah sakit bapariksa. Ulun dokter ai ja, sudah samingguan ini asa takutan gair ulun. Kanapa? Bila ulun bahira hingga tahi itu balah tiga. Gah, balah tiga, panyakit apa nang ulun? Sakalinya bulu burit tu tajarat manyubarang. Makanya ulun Haji Ijam ai ka rumah sakit tu kulir. Bapapariksaan ni kulir, maulah ulun takutan haja. Jadi biar aja penyakit tu arit sorangan, mati, mampus, habis sudah kisahnya. Amun ka rumah sakit, pian ini, Pak ai, kolesterol. Nah, lalu aja bamamakan pina barit tu, asam urat, ya darah tinggi. Nah, iih, asam kamal segala macam sama turang. Takutan sudah tu. Makanya bilanya ka dokter tu, cuali talukup. Itu gin, apa keluhan, Pak? Sambat nang sakit ni haja. Kalau periksakan pang dokter seikungan, huh, Bulik kaina banyak banar bisi penyakit. Haru bapikiran pulang nah. Wah, iya am aku nih. Aku lagi dah. Nah, jadi biar aja yang ada nikmati aja sudah. Apabila nang panyakitan asam urat, ayo dibanyaki makan balinju. Bujur, ubatnya nitu. Nah, buhannya percayanya. Banyaki makan balinju. Ulun ada semalam bakisah aslinya di sini. Ulun dahulu kada tapi kawa bajalan, paai jua nah, karasan urat nih anu sakitan. Bawa wadah kawan. Inya beisi toko obat lawan bisa memeriksa. Ini guru aja asam urat. Aja ya kena ulun julungi duitnya anu, apa anu obatnya nang anu nang paten. Hadang dulu jar urang. Ini kada usah diubati dulu. Aku handak tahu pungkala asam urat menurut pendapat ikam napa? Asam urat nih pungkalanya nang paling lakas banar guru ai belinju. Itu kah? Pasti? Bulik ulun. Ulun nukar belinju setengah kilo. Ulun suruh mamanya menyanga setengah kilo berapa toples di hadapan TV, ulun makan sampai habis. Akhirnya kada beubatan lagi. Napa mun awak nih hibak belinju sasak takaluar asam uratnya? Nah dikajal belinju, ya belinju di mana lagi aku baandak mun anu ujar asam urat baandak amun belinju aja isinya. Nah, ini memakan belinju sebuting, kenyatan belinju nih pang sebuting belinju. Coba banyaki sekilo belinju. Makanya nih dua nih jua. Ulun ada beisi kawan datang mencari kayu, membilupah maangkat kayu di Kumam situ nah, parak Samarinda Balikpapan tuh, maangkut kayu ka truk ka motor. Kalinya kana wisa, seikungan kuning, mata kuning, awak kuning, muha kuning, bulu awak aja kuning. Ngini jar ulun wisa lambat-lambat ngini, munnya umurnya habis mati, mun kada habis kada mati jua pang. Bawa ai wadah paguruan. Ujar guru, wisa nang ini nang ai jar sidin. Inggih. Maka wisa tu pantangannya napa nah kita urang kampung nang tahu? Kada boleh makan janar. Kada boleh makan lombok. Pantangannya pina iya. Sakali dibawa dah guru ulun tu pian, disangakan sidin nasi kuning janarnya. Sangakan sidin lomboknya sing padasan. Nah, jar ulun kana barangnya nih ya. Nah, jar sidin makan nasi dulu. Kena jar sidin aku memberi tawar, makan dulu nasi nih. Makan nasi. Kawan tecangang lawan ulun. Napa jar urang? Janar aja teh aja. Lombok aja. Jangan takutan di janar jar sidin, ikam katuju banar memfitnah makanan. Makanan itu la haula wala quwata jua kada badaya jua inya. Nang maulah garing, maka dalilnya dalam Al-Quran ada, wa iza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila sakit, Allah Ta'ala nang menyakitakan, apabila waras, Allah Ta'ala mewarasakan. Mana ada kisah belinju, kisah janar, kisah anu. Nah, jar sidin, makan. Makan ai jua uma ulun kapadasan tapaluh leher. Makanya itu kawan ni umpat jua habis. Ulun habis, inya habis. Imbah habis tapaluh dingin. Keluar paluh nang kuning luntur. Belum bulik waras di sisi tu jua. Nah, janar dipitnah. Sian janar. Nah. Jadi bila pian handak batatamba lawan ulun, harus wani. Resikonya dua, mun kada waras mati. Maka 50-50 lah, 50-50. Jakanya pamilihan tu saparsen aja tagalingsir ka pamilihan, nang mati nih, mati. Susah gin. Cari penambahan lain ja, ka dokter aja buhan pian amun kada wani kaya ulun. Waras, bujuran, kawan ulun tu waras gara-gara dimakani janar lawan lombok, tapi mungkin ada jua kalu lah bacaannya lah. Mun mangutup janar wara kalu pina. Nah. Mensyukuri segala nikmat Allah dan membaiki adab sertanya pada zahir dan batin. Membaiki adab, al-adabu fauqal ilmi, adab itu di atas daripada ilmu. Membaiki adab, nang pertama-tama tamat kitabnya. Ya, ai tamat nah. Oh, nang di bawah lagi, nang di atas habis malam ini. Habisakan. Yang pertama-tama kita beadab kepada Allah Ta'ala, kepada Rasul, dan kepada diri kita saurang. Beadab zahir wal batin. Adabnya macam apa? Adabnya secara hakikat ialah memandang kepada diri kita ini majhar daripada Sayyidul Wujud, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adab nang kedua, memandang majhar Sayyidul Wujud adalah zuhur daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kadudukan pandangan syuhud kita tentang adab pada hakikat itu lalu di kahambaan. Di kahambaan. Mana nang bangaran hamba? Batang tubuhku. Mana nang bangaran hamba? Ruhku. Tapi hamba nang bakadudukan di batang tubuh dan ruh ini, itu adalah majhar Sayyidul Wujud. Sayyidul Wujud itu majhar Allah Ta'ala. Nah, itu adabnya. Lawan sesama hamba pang, Guru, adabnya sapapandangan, sapamandangan. Nah, jadi kawa kita ini jaka ibarat dikiasakan tu lah, pian banih, ulun banih. Kan? Ada, atau bahasa nang talebih baik sedikit lah, ulun banih, pian padi. Itu talain sedikit dah. Jadi amun sama hati ya pada banih. Ya kalo, mun sama hati ya pada banih, kada usah baabut-abut, kada usah bamauk-mauk, kada usah bahuhual mun sama hati ya pada banih. Nah, nang kita permasalahakan tu diri kita ni banih nang baisi kah banih nang hampa? Tu ja nang dihualakan. Diri kita ni banih nang baisi kah, banih nang hampa kah? Bila kita ni diri banih nang baisi, baharaga kita di hadrat Allah. Bila kita ni banih nang puang, hampa, kadada haraganya di sisi Allah Ta'ala. Kulit banih tu ibarat syariat, manguning mahiang dilihat, Masya Allah. Ternyata nang tapakai bukan kulit, nang tapakai isi daripada kulit itu. Ngarannya baras. Ya kah? Nah, di sini kita mengaji ilmu hakikat. Amal ibadah kita ini kadada haraganya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala selama kita kada memandang bahwa amal ibadah ini adalah terbit daripada nang hayat, isinya nang iya. Tuhaan sudah, ilmu tasawuf masih kada tapi paham. Mati iya nang kada bahinak tu. Mun nang anum gin mati tetap ai kada bahinak jua. Ada kisah, Ustaz Norman ai. Urang tulak umroh, mambawa bini sakali dua, termasuk wani jua urang ni. Mambawa bini itu umrah sakali dua, wani banar. Jadi nang bini ini nang dibawa ni, bini tuha tu ngarannya Khadijah. Bini nang taanum ni, nang nomor dua ni ngarannya Hasanah. Wai tulak bagus aja pang baakuran. Kada baik jua bakakalahi di tangah jalan baru anu, pai. Sawa dibawa maambil miqat sagala macam, lalu batawaf. Tawaf tu tujuh kali, Ustaz Norman leh, bakuliling nih. Kanapa mulai Rukun Yamani ka Hajar Aswad itu bacaannya Rabbana atina fid dunya hasanah? Itu kalo, Rabbana atina fid dunya hasanah. Sedangkan bini nang kedua ngarannya Hasanah. Nang pertama Khadijah. Putaran kedua, kesatu Hasanah, kedua Hasanah, ketiga Hasanah. Handak baputar nang keempat dikibit bini tuha. Mantang anum lah gitu, tarus dikuya. Oh. Apa jenang laki ini pacangan barungkau di higa Baitullah, baik aku baubah ha. Masuk Rukun Yamani, bajalan ka Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya Khadijah wa fil akhirati Khadijah. Kina aja nang bini tuha, nah ada jua batas urang tabuat-buat, mantang aku tuha. Tiga putaran Hasanah, tiga putaran Khadijah. Tujuh nang terakhir bingung, dibuat Hasanah, Hadijah sarik, dibuat Hadijah, Hasanah sarik. Bah, nang laki, Allah lebih mengetahui niat aku, ujar nang laki, supaya damai, dunia damai, tidak terjadi peperangan antara Irak dan Kuwait kan. Baca sidin ai, "Rabbana atina fid dunya Khadijah wa Hasanah, wa fil akhirati Khadijah wa Hasanah." Ujar nang bini. Bakompak di belakang sekalinya. Ah, jangan wani lah. Mancing-mancing ja Haji Ijam. Aduh. Ujar Abah Guru Sakumpul, ini madahakan ampun Abah Guru Sakumpul, ini madahakan. Napa nitu? Duha kah? Wah, duha sudah. Kita sampai isuk kanyampihan. Mun masih hujan. Ulun kada kawa jua bulik, badadas, bapa badadas bulik. Ujar Abah Guru Sakumpul. Ini ujar sidin lah, ulun kada lah, ulun nyampaiakan ja. Kena ulun sariki. Mun ada ha duitnya, bebini ha, jar sidin. Andre itu. Inya nang kada wani bebini itu, jar sidin, kakanakan pondokan nang balum paham. Nah, kanakan pondokan nang balum paham. Kada wani guru ai bebini, bepadah lawan bini tuha, jangan bepadah. Diam ja. Sah haja lah guru nikahnya, inya kada wajib bepadah. Ya, buhannya bungulnya guru nih. Bujuran jua. Pang. Bila ketahuan pang guru. Ya itulah. Amun takutan piring pacah, takutan panci tumbus, takutan sandal pagat, dosa. Pun. Ngalih masuk. Ini ada anu, ujar Gus Dur bakisah. Nah, Gus Dur pulang. Urang ni bini ampat. Satu, kada hakun inya bini pertama nih. Bini pertama kada hakun lakinya bebini macam apapun alasannya. Bebini sidin bedediaman. Ulihan bini kedua. Bini kedua nih bepadah handak bebini nang ketiga, ayu ha, ujar nang kedua. Ujar nang ketiga pulang handak bebini nang keempat, ayu ha, tiga nih akur, seikung kada. Nang pertama kada akur, nang tiga akur. Nah, bini pertama mengaduakan lawan Allah Ta'ala di yaumil mahsyar. Ya Rabb, ulun kada tarima. Laki ulun bebini, duit tabagi, nafkah tabagi, dan paling ulun rasa kada adil. Oh, jar nang bini tuha. Bujur, ikam marasa laki ikam kada adil? Iya. Mana lakinya? Situ. Ai, malaikat Malik, suruh anak buah ikam bawa ka neraka. Ditarik urang nang laki. Nah, hati-hati. Jangan wani-wani neraka. Tarik nang laki. Sakalinya di tangah jalan, bapapasan lawan bini nang tiga ikung. Kamana mambawa nang ini? Ujar nang bini nang tiga ikung. Ka naraka. Kanapa? Karena inya kada adil. Babini ampat kada adil. Ujar siapa? Ujar bini tuha. Nang batiga. Kami batiga ni bininya jua. Iya kah? Kenapa pendapat ikam? Kami ni rasa kami adil banar. Kada apa-apa lalu. Adil banar. Bujur lah, bujur. Wani jadi saksi batiga? Wani. Ayo bawa ka surga. Kada jadi. Satu lawan tiga. Nah, jadi bini ini pian membawa ke surga jua. Haji. Nyesek itu. Mana ini? Coba ini kita mengaji ilmu tasawuf nah. Kita mengaji ilmu tasawuf. Sebelum kita dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijahirkan ke alam dunia, kita ada satu perjanjian lawan Allah. Napa iyalah, dijauhakan sudah jua nah. Ada satu perjanjian lawan Allah, satu perjanjian. Waktu ruh, sebelum ditiupkan ruh ke dalam maujud kita nang waktu itu 4 bulan di dalam parut mama kita, ruh itu berhadap kepada Allah, berjanji, "Wahai ruh, ikam kaina kuturunkan ka dalam dunia, hal keadaan ikam seorang laki-laki." Ruh tu kada laki-laki, kada bini-bini, cuman karungkungnya. "Wahai ruh, ikam kuturunkan ka dalam dunia," ujar Allah, "hal keadaan bebinian. Nah, kuandak kina ikam di dalam satu rahim, rahimnya itu adalah ampun mama ikam, ngarannya Pulan bin Pulan. Nang maulah menitisakan ikam asbabnya adalah abah ikam, ngarannya Pulan bin Pulan. Lahir kina ikam, ngaran ikam Pulan bin Pulan." Jadi bila ada orang, Haji Jamri ngarannya kada bagus, jangan disambati. Itu Tuhan memberi mulai alam ruh, makanya ditasmihi macam itu. Maja ngaran ja kada cucuk lalu, jangan dipadahakan kada cucuk. Itu sudah dari ajali sana bajanjinya, bila kaluar ngarannya anu. Nah. Kaina ikam imbah lahir, menyusu salama 2 tahun lawan mama ikam. Salama 2 tahun garing ikam tu ada garing panas, ada setip, ada macam-macam. Tuntung 2 tahun ikam ganal berkembang, sampai umur 6 tahun ikam sakulah di sekolahannya, sekolahan anu, gurunya anu, anu, anu. Dalam kehidupan ikam waktu umur ikam ini, nah ikam makan ini, ini, ini. Sapanjangan tu catatannya detil banar. Lulus ikam sakulah, lalu ikam malamar bagawi. Tuhuk malamar bagawi, handak jadi PNS, jadi guru kada diterima, handak jadi polisi kada diterima, handak jadi tentara kada diterima, handak jadi kapala biro kada diterima jua. Ujung-ujungnya napa? Rajaki ikam, ujar Allah, kada batantu di situ. Sudah ketentuakan rajaki ikam kina jadi pedagang. Sudah ketentuakan ikam jadi pengusaha. Sudah ketentuakan ikam jadi ini, jadi itu. Kada kawa ditulak nih tuh. Sudah kita maiihakan. Maiihakan. Sampai kina ganal, ikam kena kuberiakan jodoh, ngarannya Pulan bin Pulan, kawinnya, nikahnya tanggal sekian bulan sekian, beisi anak lima, lakian tiga, binian dua, ngarannya anu, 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 tuh kada kawa diapa-apai. Kawa diapa-apai. Sama nang kaya lakian, aku, ujar Allah Ta'ala, manyiapakan jodoh ikam kena delapan ikung. Mau apa? Biar indah. Mun dasar janji sorang bahwa jodoh sorang tu ada. Mau apa? Kena ikam kawin dah 2 bulan bepisahan, dasar janji sorang jua. Mun bepandir dunia ni, kadada nang bujurnya pian mun bepandir lawan dunia ni. Tapi bepandir lawan ilmu, kaji dalam-dalam ilmunya. Waktu kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nuqtah, mudghah, alaqah, jadi janin, sampai lahir. Itu ada perjalanan perjanjian kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bebinian mintu jua, imbah taganal, ikam kena belaki lawan si anu, bulihan anak dua, imbah itu laki ikam bebini basa, imbah itu ikam amuk, imbah itu ikam bepisahan. Dasar janjinya. Mau apa? Ayo. Padahakan nang itu lain pada Allah Ta'ala nang maatur. Handak betuhan siapa? Kada mau pang ja, urang tu ja, itu kada jodoh, kadang itu ja, itu juju. Di mana ulihan juju nih tuh? Tuh kada jodoh, kada juju, kada kawa diapa-apai. Nah, jakanya tuh nang kaka itu tuh mangaji saduniaan, pikir nang kaya itu kada apa, kada abut. Cuman nang ngarannya inya harus abut, abut ai. Saurang alim, urang kada. Urang alim, saurang kada, itu nang maulah abut. Aja. Itu bahasa kita pahuluan tuh. Kapintangannya. Nah, makanya nang janji kita tuh katipakan. Tuh katipakan. Nang waktu kita di alam ruh bahadap lawan Allah Ta'ala tuh katipakan itu. Kalau apa tadi? Kalau kapintangan tuh itu dunia. Iya nang handak bebini kada jadi, handak bebini kada jadi. Itu kapintangan. Umur sudah tuha kada sing lakian. Itu ngarannya katipakan. Kada kapintangan kada. Sadang sudah mintakan udah guru banyu dua ember saminggu hagan anak, tatap jua kada mau belaki-laki. Jodohnya ditentukan Allah kadada. Banyak kada urang mati bujang. Padahal urangnya bungas banar. Lalaki mati bujang. Urangnya pagawian, panggawi banar, cangkal banar, baduit haja. Babinian mati bujang. Kenapa? Tuhan menentukan nyawa unda turunkan ke dalam dunia, wahai Pulan bin Pulan. Kadada beisi jodoh lah. Siap ya Rob. Oh, napa? Maka siap tarus. Ayo. Sayang, um, bejanji kita yang lah sehidup semati bebungulan. Imbahnya mati, surang hakun lah umpat mati. Dah hakun. Makanya bila ku mati, kau juga mati. Bila engkau nang mati, aku bebini. Bujur, kada salah itu. Sama tia sepanggal. Nang bini mati, nang laki dipatak. Han. Nang hakun. Nah, Majid memikirakan Majid, kada sangkum Majid mikirakan. Tahu. Ini Haji Ijam, Hamuntai. Kenapa kada paham? Ini hati-hati Ustaz Tuman ai, siapa mahutbah hari raya nih, padahakan mahutbah kada bulih panjang. Ada gini mahutbah panjang, kada bulih panjang-panjang mahutbah hari raya. Orang hari raya itu mahutbah, Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillah. Itu kalau panjang-panjang, panjang-panjang, panjang-panjang. Jatuhnya tahan. Jangan suruh mahutbah panjang-panjang. Jadi kitab sebelah atas hari ini tamat, kita sambung nang akan datang di sebelah bawah di muka. Nah. Nah, wallahu alam bissawab wa ilaihi marji'i wal ma'ab. Allahumma haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'izna min mujibatin nadamah yaumal qiyamah innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf, minta halal, minta reda. Wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Allahumma allimna ma jahilna warzuqna fahman nabiyyin hafzal mursalin wa ilhamil malaikatil muqarrabin. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wal islam wal ridha wal yaqin wal istiqamah. Allahumma khtim lana bi khatimati sa'adah wa ja'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah. Bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jisfa wa ala alihi wa sahbihi jawa ziyadah. Sayyidina Abil Abbas Hadri bal yabil malaqan istiqamah. Wa sayyidina Al-Ghaus Al-Azam Si Abdul Qadir Al-Jailani jil karamah. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Sallu alaika ya Rasulullah, laka syafa'ah wa lana ajma'in. Rabbana jami'an nasilim la raiba fi inna Allah yukhliful mi'ad. Ajma bainana wa baina habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqzatan wa manaman fid dunya wal akhirah. Warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna, Allahumma sallimna, Allahumma sallimna fid dunya wal akhirah. والآخرة ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا يا الله من أهل العلم وأهل العبادة. اللهم اجعلنا يا الله من أهل الجنة. اللهم اجعلنا يا الله من أهل الشفاعة. اللهم اجعلنا يا الله من أهل الخير، من أهل السنة والجماعة. اللهم اجعلنا يا الله من أهل الجنة مع رسول الله، ببركة رسول الله، بشفاعة رسول الله، برحمة الله تعالى تامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. على محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل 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 على محمد رسول الله. يا رب صل عليه وسلم. حبيب الله، تقبل الله.